Le potier. Le potier façonne l'argile à la main pour lui donner la forme voulue. Sur des étagères en bois, on voit les objets qu'il a fabriqués. Des bols de toutes les couleurs, des assiettes décorées de tout genre de motifs, des tagines, des vases en céramique, des saladiers et des soupières. Dans le four à bois qui se trouve à côté de son atelier de travail, il met tous ses articles à cuire. Après la cuisson, il passe au polissage et au vernissage pour embellir ses œuvres. Je lis et je comprends. أقرأ وأفهم. Question numéro 1. Réponds aux questions. نجاوب على هذه الأسئلة. Quels sont les ustensiles que fabrique le potier? شنو هما les objets اللي كيصنع لينا لو بوتي. لو بوتي هو صانع الفخار الخزفي. لي زوستونسيل هما لي زوبجي، هما الاشياء اللي كيصاوب لينا. هنا غادي نلقاو لي زوبجي qu'il a fabriqué. Donc sur des étagères en bois, on voit les objets qu'il a fabriqués. Des bols de toutes les couleurs, des assiettes décorées de tout genre de motifs, des tagines, des vases en céramique, des saladiers et des soupières. Donc هنا غادي نكتبو des bols, des assiettes, des assiettes décorées. المهم ما غاديش تكفينا هنا. Des assiettes décorées de tout genre de motifs, des tagines, des vases en céramique, ou des saladiers et des soupières. Des saladiers et des soupières. نكتبوهم هنايا أو لهنا. Question B. Où met-il ces objets pour les cuire? فين تيدير هذوك الادوات اللي دوك المنتوجات ديالو اللي كيصنع، فين تيديرهم باش كيطيبهم؟ هنا غادي نلقاو في لو تكست dans le four à bois qui se trouve à côté de son atelier de travail, il met tous ses articles à cuire. Donc il les met dans le four à bois. Dans le four à bois. Question C. Où sont disposés les bols et les vases? فين محطوطين les bols et les vases؟ فين حاطهم؟ Sur des étagères en bois. Sur des étagères en bois. هي عندنا هنا في le texte. Sur des étagères en bois. هنا je révise des sons. عندنا le son 1, la main. Le son S, il façonne. Le son OUR, pour, un four. Ou le son AGE, le polissage, le vernissage. La deuxième partie de l'as'ila, je lis et j'écris. أقرأ وأكتب. Mets les syllabes dans l'ordre pour lire et écrire les mots. عندنا des syllabes ما مرتبينش، غادي نرتبوهم pour avoir des mots. كلمات اللي غادي نكتبوهم هنا كل وحده تحت الخانه ديالها. عندنا ن جي تا، ça donne tagine, un tagine. Tagine, un tagine. عندنا لا sa die, ça donne un saladier. Un saladier. Saladier. Que cérami, la céramique. La céramique.
Ra, mi, que. La céramique. Question numéro 3. Lis les phrases. أقرأ الجمل. Le potier façonne l'argile. Il fabrique des tagines et des bols. Ensuite, il passe au vernissage. Le potier façonne l'argile. Il fabrique des tagines et des bols. Ensuite, il passe au vernissage. Exercice 4. Écris les mots dictés par ton enseignant. هذه لا ديكتي. المهم لا ديكتي راه باينه الإملاء. Exercice 5. Écris les mots avec les syllabes données. عندنا هنا جوج ديال les images وخصنا les mots qui correspondent aux images. وعندنا des syllabes ما مرتبينش غادي نرتبوهم pour obtenir le mot correct. عندنا ta, la, ne, die, ji, sa. L'image فيها un saladier. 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 La deuxième image فيها un tagine. Tagine. Un tagine. Exercice 6. Barre l'intrus dans chaque liste. On a 3 listes. كل واحدة فيهم فيها un intrus اللي ما جاش مع باقي الكلمات. La liste A. Assiette, voiture, bol, soupière. L'intrus هنا عندنا assiette اللي هما الصحون. voiture سيارة. bol هما الزلايف. سوبيير هي اللي كان هي هذيك الكبيره ديال الزلايف اللي كنديروا فيها لا سوب. دونك هادو بثلاثه اسيت بول سوبيير سو سون دي زارتيكل ولا دي زوبجي اللي عندهم علاقه بلا كويزين. لا فواتور لا. دونك لا فواتور هي لانترو. لا ليست بي. livre, cahier, animal, journal. livre كتاب. cahier دفتر. animal حيوان. journal هو journal. دونك الكلمة لانترو هنا هي animal. livre cahier journal بثلاثة بيهم عندهم نفس السياق. animal هي لانترو. on va barrer. la liste C. poterie, four, argile, fleur. la poterie هي صناعة الخزف هي هذه. فور هو الفرن اللي كنطيبوا فيه هاد الاواني الخزفيه. ارجيل هو الطين هو الماده اللي كنستعملو. وفلور هي الورده. ورده ما عندهاش علاقه بهادو دونك هي لانترو. Exercice 7. Mets les mots en ordre pour construire une phrase et écris-la. عندنا هاد الكلمات ما مرتبينش خصنا نرتبوهم pour construire une phrase باش نكونوا جمله. عندنا L apostrophe, façonne, potier, argile, le. La phrase هي le potier façonne l'argile L apostrophe مع argile. l'argile هذه كنعرفوا امتى كنديروها L وحدها apostrophe ملي تتكون عندنا الكلمه اللي تابعاها باديه بون فويال باديه ب A ولا ب I ولا ب E ولا او اون فويال. الا كانت اون فويال في الاول ديال الكلمه كنديروا ال ابوستروف حيت ما كتجي ثقيله باش نقولوا لو مثلا لو ارجيل ولا شي كلمه فيها لا. المهم ما حضراتني حتى كلمه. عندنا ملي كتكون باديه الكلمه اللي موراها بون فويال ا ولا اي ولا او ولا او كنديرو L apostrophe. La deuxième phrase عندنا passe au il vernissage. عطاتنا il passe au vernissage.
Exercice numéro 8. Complète les phrases avec le métier qui convient. La phrase A. Il coiffe. المعنى ديال السؤال غادي نعطيو المهنة المناسبة لهذا الشيء اللي عندنا في لا phrase. La phrase A. Il coiffe les cheveux. C'est un coiffeur. Un coiffeur, il coiffe les cheveux. Un coiffeur. La phrase B. Il fabrique des soupières et des bols. C'est un potier. Le potier, il fabrique les soupières, potier, et les bols. La phrase C. Il rabote le bois. C'est un menuisier. Menuisier. Il cultive la terre. Il cultive la terre, c'est un cultivateur. Cultivateur. Je produis. Coche ce qui convient pour chaque phrase et écris-la. عندنا هنا la phrase وعندنا جوج ديال الكلمات وحده فيهم هي اللي مناسبه ليها. On doit cocher ce qui convient. La librairie vend عندنا des bijoux عندنا des livres. La librairie هي المكتبة كتبيع des bijoux اللي هما المجوهرات أو الحلي des livres اللي هي الكتب. donc des livres هي اللي صحيحة وغادي نكتبوها هنا نكتبو la librairie vend des livres. la phrase تكتب هنا. le tailleur coud. le tailleur هو الخياط كيخيط des vêtements ملابس. des cartables. les cartables هما الكارطابل هو الحقيبة ديال هي هذيك المحفظة. le tailleur coud des vêtements ملابس. le docteur نكتبوها حتى هي هنا. le tailleur coud des vêtements نكتبوها هنا. le docteur examine. طبيب يفحص la voiture سيارة. le malade المريض. ce qui convient le malade. le docteur examine le malade هي اللي غادي نديرو ونكتبو لا فراز هنا. وهنا عندنا لا ديكتي. écris ce que te dicte ton enseignant. عندنا هنا الإملاء.